Oke, baik. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan terima kasih tentunya kepada teman-teman yang sudah bergabung di kelas level A 1.2 ini. Nah, untuk Mbak Nimatul dan Mbak Ferli sudah bulan kedua lah tentunya ini ya, karena sudah ikut dari A 1.1. Kalau Mas Alfonsus ini baru pertama kali nih ya, untuk di level A 1.2 ini langsung ya. Ini panggilannya boleh tahu apa nih Mas? Bisa William aja sih bisa. William ya, oke deh. Ya. Siap. Mas William ya, sudah William panggilan di ya kan? Oke, nah pada pertemuan pertama ini mungkin kita akan langsung mulai ya. Mungkin ke Mas William, ya, saya Jeffrey Jatuati ya, selaku pengurus sekaligus pengajar tentunya di kursus ini. Kalau yang lain sudah kenal ya, kalau Mbak Nimatul itu udah 2 bulan bisa dibilang karena beliau sebelumnya mengulang juga kita ya kemarin di kelas atau di kita. Ya. Nah, di sini kita akan langsung masuk ya mungkin ya ke pertemuan kita yang pertama ini, di mana pada materi yang pertama ataupun pada pertemuan pertama ini, tema yang kita bahas tentunya sesuai dengan yang saya kirimkan pada modulnya. Itu di pertemuan saat ini kita akan membahas tema mengenai Einführung in Komplexe Verben. Itu pengenalan kata kerja kompleks. Nah, ini kata kerja kompleksnya tentunya sangat harus hati-hati ya. Di mana nanti kita akan belajar mengenai prefix ya, di mana prefix itu nanti dibagi menjadi dua, gitu ya. Nah, sebelum kita masuk ke materi, kalau biasanya di A1.1 kita bahasnya kosakata. Nah, kalau di level A1.2 ini kita bahasnya lebih ke frasa ya, ataupun ungkapan. Jadi di Gebräuchliche Phrasen itu ungkapan-ungkapan dasar di sini yang berhubungan dengan materi dan juga tema yang akan kita bahas ya. Nah, di sini saya akan bacakan terlebih dahulu, teman-teman semua silahkan dengarkan. Jadi baru kita akan coba baca ya. Saya minta teman-teman gantian membaca ya. Nah, pertama di sini dari awal ya ada Ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Ich gehe morgen einkaufen. Kannst du mich später anrufen? Wir sehen heute Abend fern. Kannst du bitte Brot mitbringen? Ich bereite das Abendessen vor. Wann kommst du zurück? Wir gehen heute Abend aus. Ich hole dich um 18 Uhr ab. Der Zug kommt um 15 Uhr an. Oke, saya ulang ya. Ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Ich gehe morgen einkaufen. Kannst du mich später anrufen? Wir sehen heute Abend fern. Kannst du bitte Brot mitbringen? Ich bereite das Abendessen vor. Wann kommst du zurück? Wir gehen heute Abend aus. Ich hole dich um 18 Uhr ab. Der Zug kommt aus 15 Uhr an. Oke, pertama dari Mbak Nikmatul, silakan coba boleh dibaca dulu. Ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Ich gehe morgen einkaufen. Kannst du mich später anrufen? Wir sehen heute Abend fern. Kannst du bitte Brot mitbringen? Ich bereite das Abendessen vor. Wann kommst du zurück? Wir gehen heute Abend aus. Ich hole dich um 18 Uhr ab. Der Zug kommt um 15 Uhr an. Oke, Mbak Nikmatul tadi di sini mitbringen ya. Dan ya. Oh, mitbringen ya. Oke, lalu Mitbringen. oke yang di sini bereite. Bereit. Nah, dan ya. Next berikutnya, Mas William, silakan. Okay. Ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Ich gehe morgen einkaufen. Kannst du mich später anrufen? Wir sehen heute Abend fern. Kannst du bitte Brot mitbringen? Ich bereite das Abendessen vor. Wann kommst du zurück? Wir gehen heute Abend aus. Ich hole dich um 18 Uhr ab. Der Zug kommt um 15 Uhr an. Oke, jaga. Sebetulnya Mas William. Next, Mbak Ferli, silakan.
Ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Ich gehe morgen einkaufen. Kannst du mich später anrufen? Wir sehen heute Abend fern. Kannst du bitte Brot mitbringen? Ich bereite das Abendessen vor. Wann kommst du zurück? Wir gehen heute Abend aus. Ich hole dich um 18 Uhr ab. Der Zug kommt um 15 Uhr an. Oke, good. Nah, semuanya. Nah, itu tadi mulai dari yang pertama ya, ich stehe jeden Morgen um 7 Uhr auf. Nah, walaupun di sini stehe, tapi karena ada prefiksnya auf di sini artinya itu bangun ya. Jadi saya bangun pada jam 7 ya. Setiap setiap pagi ya. Lalu ich gehe morgen einkaufen. Itu saya pergi berbelanja besok. Lalu kannst du mich später anrufen? Bisakah kamu menelpon saya nanti? Wir sehen heute Abend fern. Kami menonton malam ini di televisi. Lalu kannst du bitte Brot mitbringen? Bisakah kamu membawakan apa? Itu membawakan roti. Lalu ich bereite das Abendessen vor. Saya mempersiapkan makan malam. Wann kommst du zurück? Itu kapan kamu kembali? Wir gehen heute Abend aus. Itu kami akan keluar malam ini, ataupun kami keluar malam ini. Ich hole dich um 18 Uhr ab. Itu saya akan menjemputmu ya pada jam 6 sore ya 18. Lalu dia Zug kommt um 15 Uhr an. Itu kereta tiba pada pukul 3. Oke. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu. Belum, Her. Oke, sebenarnya belum ada. Akan kita lanjut lihat sebelahnya. Nah, sini ich habe meinen Schlüssel vergessen. Kannst du mir das bitte erklären? Hast du schon das neue Museum besucht? Kann ich mit Karte bezahlen? Ich kann dieses Restaurant empfehlen. Er hat das Spiel gewonnen. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Ich habe dich sofort erkannt. Wir haben einen neuen Park entdeckt. Hast du dich schon entschieden? Saya ulang ya. Ini dia bilang, yaitu ich habe meinen Schlüssel vergessen. Kannst du mir das bitte erklären? Hast du schon das neue Museum besucht? Kann ich mit Karte bezahlen? Ich kann dieses Restaurant empfehlen. Er hat das Spiel gewonnen. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Ich habe das, ich habe dich sofort erkannt. Wir haben einen neuen Park entdeckt. Dan yang terakhir, hast du dich schon entschieden? Oke, silakan pertama dari Mbak Ferli dulu, boleh coba dibaca. Ich habe meinen Schlüssel vergessen. Kannst du mir das bitte erklären? Hast du schon das neue Museum besucht? Kann ich mit Karte bezahlen? Ich kann dieses Restaurant empfehlen. Er hat das Spiel gewonnen. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Ich habe dich sofort erkannt. Wir haben einen neuen Park entdeckt. Hast du dich schon entschieden? Oke, good. Next, Mas William, silakan. Ich habe meinen Schlüssel vergessen. Kannst du mir das bitte erklären? Hast du schon das neue Museum besucht? Kann ich mit Karte bezahlen? Ich kann dieses Restaurant empfehlen. Er hat das Spiel gewonnen. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Ich habe dich sofort erkannt. Wir haben einen neuen Park entdeckt. Hast du dich schon entschieden? Oke, good. Ya. Next terakhir, Mbak Nimatul, silakan. Ich habe meine Schlüssel vergessen. Kannst du mir das bitte erklären? Hast du schon das neue Museum besucht?
Kan ich mit Karte bezahlen? Ich kann dieses Restaurant empfehlen. Er hat das Spielen gewonnen. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Ich habe die Sorov erkannt. Wir haben einen neuen Park entdeckt. Hast du dich schon entschieden? Oke, buat yang ketiga ya. Nah, itu tadi ya ungkapan-ungkapannya untuk bagian sebelahnya ya. Nah, di situ pertama dari ich habe meinen Schlüssel vergessen. Jadi saya lupa kunci saya. Kannst du mir das bitte erklären? Bisakah Anda menjelaskan kepada saya? Hast du schon das neue Museum besucht? Apakah kamu sudah mengunjungi museum baru tersebut? Kann ich mit Karte bezahlen? Bisakah saya membayar dengan kartu? Ich kann dieses Restaurant empfehlen. Itu saya dapat merekomendasikan restoran ini, ataupun saya bisa merekomendasikan restoran ini ya. Yang hat das Spiel gewonnen. Dia telah memenangkan itu das Spiel ya, pertandingan ini, ataupun pertandingan tersebut. Ich habe meinen Schlüssel verloren. Itu saya telah kehilangan kunci saya. Lalu ich habe dich sofort erkannt. Itu saya itu telah apa di sini? Itu telah mengenali ya. Itu saya langsung mengenali kamu. Gitu. Lalu wir haben einen neuen entdeckt ya, einen neuen Park entdeckt. Bahwasanya kami telah menemukan apa? Yaitu neuen Park ya, sebuah taman yang baru. Lalu hast du dich schon entschieden? Maka kamu sudah memutuskan. Nah, jadi gitu ya. Jadi ini yang menjadi patokannya adalah kata kerjanya di mana ada yang namanya prefix ya. Itu imbuhannya ada auf ataupun di sini einkaufen itu ein, lalu anrufen itu an, fern, mit, lalu ada vor, lalu ada suruh komen ya, suruh imbuhannya aus lagi ini ada up di sini ada an. Nah, ini adalah contoh-contoh imbuhan. Jadi kan kita lihat tentu di materi kita ya. Jadi ini termasuk dalam kata kerjanya disebut dengan trennbar und trennbar verb. Itu kata kerja yang dapat dipisah dan tidak dapat. Itu ya untuk sementara di kata-kata ataupun kata lagi ungkapan-ungkapan. Nah, sekarang kita coba masuk dulu ya ke materi kita, di mana pada pertemuan yang pertama ini pembahasan yang akan kita lakukan mengenai trennbare und trennbare verb. Yaitu kata kerja yang dapat dipisah dan kata kerja yang tidak dapat dipisah. Jadi dalam bahasa Jerman, kata kerja itu dapat dibedakan menjadi dua kategori ya. Ya, apakah dia trennbare Verben, kata kerja dipisah, ataupun untrennbare Verben, itu kata kerja yang tidak dapat dipisah. Nah, di sini secara penjelasannya. Nah, itu kata kerja trennbar ini adalah kata kerja yang memiliki awalan tertentu yang tentunya dipisah tadi dari kata kerja utama. Nah, ketika digunakan dalam kalimat, tentunya di sini dia digunakan biasanya dalam bentuk present ya, untuk yang kita bahas saat ini. Biasanya nanti juga ada di bentuk masa lampaunya, itu bentuk preteritum ya, ataupun perfectnya. Nah, tapi pada posisinya ya, awalannya biasanya dipindahkan ke akhir kalimat ya. Nah, nanti daftarnya akan saya lihatkan ya kata kerja. Jadi sebagai contoh di sini ada kata kerja aufstehen dan losgehen. Nah, di mana auf dan los ini disebut dengan prefix, sedangkan stehen dan gehen ini disebut verb ya. Jadi yang kata kerjanya adalah yang putih di situ, yang merah di situ adalah prefix. Sehingga prefix ini nih yang harus dipindahkan ke bagian paling belakang. Sebagai contoh di sini ich stehe 6 Uhr auf. Bahwasanya saya bangun pada jam 6. Jadi aufstehen itu artinya bangun. Ataupun wie kaget 9 Uhr lah. Bahwasanya Peter berangkat pada jam 9. Nah, jadi di situ kelihatan ya bahwasanya kata kerjanya yaitu apa namanya? Kita letakkan dia di paling belakang untuk prefixnya tadi ya. Jadi kata kerja tetap di tempat kedua dan dia tentunya dikonjugasi, sedangkan prefixnya kita letakkan dia di paling belakang ya, di akhir kalimat. Jadi seperti itu. Jadi untuk kalimat awal ataupun untuk kalimat pernyataan biasanya seperti itu. Oke. Nah, kita lihat contoh-contoh lain juga di sini yang berikutnya. Nah, ini dia menanyakan wann stehst du auf. Nah, ini dia menanyakan when do you wake up.
Ya, kapan kamu bangun? Nah, wann stehst du auf? Nah, ini boleh nih kita jawab seperti tadi. Berarti jadinya ich stehe um 6 Uhr auf. Itu saya bangun pada jam 6. Ini kan dia menanyakan wann stehst du auf? Kapan kamu bangun? Sedangkan yang kedua di sini stehst du 6 Uhr auf? Apakah kamu bangun pada jam 6? Nah, ini kan jawabannya dua ya, karena di sini kata kerja yang dijadikan kata tanyanya, maka di sini langsung saja ya jawabannya ya, oder nein. Ya, kalau nein, misalkan stehst du 6 Uhr auf? Nein. Jadi tinggal sebutin aja jam berapa dia bangun. Yaitu ich stehe um 7 Uhr auf. Itu pada jam 7 ya, saya bangun pada jam 7. Ya tidak, saya bangun pada jam 7. Kalau iya ya udah jelas ya. Nah, kalau ada modal verb, ingat ya, kalau ada modal verb, maka kata kerja yang ada pada kalimat tersebut tentunya harus tetap ya, tadi kan diletakkan paling belakang dan dijadikan apa? Infinitif. Jadi kalau infinitif dari kata kerja aufstehen tadi, nanti dia kembali kan ke bentuk dasar. Maka di sini wann willst du aufstehen? Nah, kapan kamu ingin bangun? Ya, berarti di sini kalimatnya kalau kita mau buat bentuk jawabannya berarti ich will, misalkan pada jam 6 lagi tadi nih. Ich will 6 Uhr, berarti langsung aufstehen. Ich will 6 Uhr aufstehen. Saya ingin bangun pada jam itu. Oke, sampai di sini mungkin ada pertanyaan dulu, silahkan. Nanti daftarnya ada setelah ini ya. Daftar kata ataupun akhiran prefiksnya ya. Prefiks yang digunakan untuk bentuk tren baru. Oke, aman? Tidak ada yang mau bertanya? Mbak Nimatul, William, atau Mbak Ferli? Aman, Har. Aman. Oke, ya. Kalau aman kita lanjutkan ya ke bagian berikutnya. Nah, di sini kita lihat ya untuk bagian berikutnya. Nah, di sini ini adalah daftar dari prefiksnya tadi ya. Jadi bukan kata kerja ini doang, tapi yang warna merahnya ini ya yang harus ditandai. Ini ada up, an, auf, aus, ein, fern, fest, her, hin, los, mit, nach, vor, weg, weiter, zu, zurück, zusammen. Nah, ini adalah daftar prefiksnya. Jadi kalau misalkan ada kata kerja yang memiliki prefiks ya, di antara semua itu, maka wajib diletakkan dia di paling belakang. Jadi ich hole ab, ich rufe an, ich stehe auf, ich schalte aus, ich kaufe ein, ich sehe fern. Sampai dengan ich arbeite zusammen. Gitu, ya. Nah, sini kita lihat contohnya. Dia gehen zur Schule, kommst du mit? Nah, ini mit kommen ya, pergi bersama artinya. Yaitu kami pergi ke sekolah. Mau ikutan ataupun mau pergi bareng, ya. Pun yang kedua sini, kannst du mich 18 Uhr abholen? Bisakah kamu menjemput saya pada jam berapa? Yaitu 18. Ya, jadi abholennya diletakkan di paling belakang di sini. Ini karena apa? Karena di sini ada kata kerja modal ataupun modal verb, modal verb ya. Lalu seterusnya di sini dia Zug fährt 7 Uhr ab. Itu keretanya berangkat pada jam 7. Lalu yang terakhir di sini dia Bus kommt 7 Uhr an. Maksudnya busnya tersebut tiba pada jam 7. Oke, kira-kira. Oke, sampai di sini mungkin dulu ada pertanyaan. Aman ya? Oke, kalau aman mungkin kita lanjutkan kembali ya teman-teman. Ya. Sekarang kita masuk ke bagian untrennbar. Nah, kalau tadi trennbar, nah sekarang berarti ini lawannya yaitu untrennbar. Jadi untrennbar Verben ini adalah kata kerja yang memiliki awalan juga nih, tetapi dia tidak dapat dipisahkan. Jadi kata kerja utama dalam kalimat. Nah, bahkan saat bentuknya pun mau bentuk present ya bentuk masa lampau preteritum ataupun perfect tetap dia posisinya bersamaan ya. Jadi misalkan seperti di situ ini saya bandingkan ya aufstehen dan verstehen. Verstehen ini kedua-duanya memiliki prefix ya ada auf dan ver. Tapi yang satu di atas ini adalah prefiksnya trennbar tadi, yang di bawah ini prefiksnya untrennbar. Sehingga dia tidak boleh dipisahkan. Bagi contoh kalau yang trennbar tadi kan ich stehe 7 Uhr auf. Tadi yang kedua, er versteht nicht gut.
Jadi nggak boleh er steht mich gut fair. Nggak ada ya. Jadi tetap er versteht mich ya, bahwasanya dia mengenal saya dengan baik. Gitu. Ataupun dia memahami saya dengan baik. Jadi gitu ya. Jadi untuk untrennbar seperti itu. Jadi tidak boleh dipisahkan. Walaupun dia memiliki prefix. Nah, seperti di sini, warum verstehst du mich nicht? Why don't you understand me? Ya, kenapa kamu tidak mengerti saya? Ataupun verstehst du mich? Ya, do you understand me? Kan? Apakah kamu mengerti saya? Ataupun ich kann dich verstehen. Nah, ini sebenarnya tidak ada masalah ataupun pengaruh ya. Karena apa? Dikarenakan di situ posisinya jelas ya, dia ada ke modal verb. Sekalipun ada modal verb, maka tetap aja kan dia di sini tidak dipisahkan dengan prefixnya ya, baik kata kerja dan prefixnya tidak dipisahkan. Gitu ya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu sebelum kita masuk ke bagian berikutnya. Aman, Her. Aman. Oke. Sekarang kita masuk ke contohnya ya. Nah, di sini untuk yang untrennbar, nah perlu diketahui, bahwasanya untuk untrennbar di sini tentunya dia adalah awalannya ada be, m, and, ea, g, mis, ea, dan sea. Nah, ini adalah daftar dari untrennbar. Jadi kalau misalkan ketemu prefix yang ini, kata tadi sama seperti yang tadi, ya, tidak boleh dipisahkan seperti PHP yang tadi, ya. Nah, contohnya pertama di sini ada ich bekommen bald eine neue Lehrerin. Maksudnya kami itu akan mendapatkannya ataupun segera mendapatkan seorang guru yang baru. Jadi nggak boleh wir kommen bald eine neue Lehrerin be. Nggak ada. Ya, jadi tetap bekommen di sini sebagai kata kerjanya. Ataupun yang kedua di sini, kannst du bitte heute bezahlen? Ich habe kein Geld. Ya. Bisakah kamu membayarkan untuk hari ini? Ya, karena apa? Ich habe kein Geld, dia bilang gitu. Saya tidak punya uang. Ya. Lalu yang seterusnya, ya Ober, ya, yaitu Pak Ober, ya, ataupun boleh dibilang di sini pelayan, ya. Pelayan, was empfehlen Sie mir heute? Apa yang Anda rekomendasikan untuk saya hari ini? Tuh. Lalu yang terakhir di sini, mein Sohn entdeckt jeden Tag etwas Neues. Bahwasanya anak saya mengeksplor ataupun menemukan sesuatu yang baru itu kapan? Setiap hari. Jadi gitu. Jadi di sini juga sama kan? And tadi ya, itu kata kerja yang tidak boleh dipisahkan dengan prefix. Oke. Oke, sampai di sini ada pertanyaan terlebih dahulu. Silakan. Kalau yang eh, nggak boleh dipisah sama yang boleh dipisah itu banyakan mana verbnya? Banyakkan verbnya. Kalau verbnya lebih banyakkan yang dapat dipisah. Dari akhiran, dari prefixnya tadi kan kelihatan ya. Oke. Gitu ya. Oke, mungkin kita lanjutkan kembali dulu ya. Nah, sekarang kita masuk ke bagian lanjutannya. Seperti biasa, di sini kita akan latihan. Mana latihannya kita akan mendengarkan audio. Di sini yang berhubungan dengan tema dan materi kita ya. Dan di sini wir stehen von Texten mit trennbaren und untrennbaren Verben. Kita akan memahami teks kata kerja yang dapat dipisahkan dan yang tidak dapat dipisahkan ya. Oke. Nah, di sini kita lihat ya. Nah, ini yang pertama dia bilang Ana wach um 6 Uhr auf. Ana bangun pada jam 6. Sie steht um 7:30 Uhr auf. Dia bangun pada jam 7:30. Nah, jadi aufwachen ya, aufwachen dan aufstehen biasanya kalau aufwachen ini berarti bangun seperti halnya wake up ya, dia cuma bangun buka mata doang tuh ya, sudah bangun. Tapi kalau aufstehen berarti dia sudah bangunnya itu berdiri ya, maksudnya itu udah beranjak dari tempat tidur ya. Nah, lalu Ana arbeitet als Ärztin, nah bekerja sebagai dokter. Nah, dia arbeit yaitu setelah bekerja, ich sie sich mit Freunden, dia bertemu dengan teman-teman. Lalu abends pada malam hari, kocht sie das Mittagessen, dia memasak makan siang. Tuh, ya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu untuk soalnya. Nah, ini berbeda ya, Mbak Nimatul dan Mbak Ferli. Dari A1 sampai kemarin kan kita masih ABC ya. Nah, kalau di sini ada richtig.
oder falsch. Jadi kalau misalkan nanti di audionya sesuai dengan yang ada pada soal, berarti itu benar, richtig pilihannya. Kalau misalkan berbeda, berarti itu false. Gitu ya, Mas William juga ya. Jadi nanti cara jawabnya itu tinggal dituliskan nanti di kolom chat untuk jawabannya. Jadi tulisannya R atau F saja, biar lebih gampang. Ya. Oke, sampai sini ada pertanyaan dulu mungkin. Kami Matul, Mas William, ataupun Mbak Ferli, silakan. Cukup, Her. Oke, siap. Baik, kalau memang belum ada, kalau tidak ada, maka kita lanjutkan dulu ya untuk audio. Silakan didengarkan, saya akan putar 2 kali. Nanti akan saya beri waktu beberapa detik tentunya untuk menandai jawabannya dulu ya, sebelum saya putar nanti yang kedua kali. Ya, silakan didengarkan audio. Audio 1. Ein Tag im Leben von Anna. Anna wacht jeden Morgen um 6 Uhr auf. Sie steht schnell auf, duscht und zieht sich an. Danach frühstückt sie mit ihrer Familie. Um 7:30 Uhr fährt sie zur Arbeit. Anna arbeitet als Lehrerin und unterrichtet Kinder in der Grundschule. Nach der Arbeit geht sie oft einkaufen oder trifft sich mit Freunden. Abends kocht sie das Abendessen und liest ein Buch, bevor sie ins Bett geht. Oke, silakan. Coba dijawab dulu ya. Sebelum saya putar kembali audionya, ditandai dulu ya jawaban. Oke, silakan didengarkan kembali untuk audio ya. Audio 1. Ein Tag im Leben von Anna. Anna wacht jeden Morgen um 6 Uhr auf. Sie steht schnell auf, duscht und zieht sich an. Danach frühstückt sie mit ihrer Familie. Um 7:30 Uhr fährt sie zur Arbeit. Anna arbeitet als Lehrerin und unterrichtet Kinder in der Grundschule. Nach der Arbeit geht sie oft einkaufen oder trifft sich mit Freunden. Abends kocht sie das Abendessen und liest ein Buch, bevor sie ins Bett geht. Oke, silakan. Boleh coba dijawab untuk audio yang pertama ya. Good. Oke, ya semuanya sudah menjawab untuk soal audio yang pertama. Nah, di sini dia bilang bahwasanya Ein Tag im Leben von Anna itu satu hari ataupun kehidupan sehari-hari anak ya. Nah, Anna wacht jeden Morgen um 6 Uhr auf. Anna bangun pada jam 6. Seperti benar ya nomor 1. Sie steht schnell auf. Itu dia buru-buru berpakaian. Ya. Dia buru-buru bangun kok berpakaian. Dia buru-buru bangun, durch und zieht sich an. Menurut anziehen ya. Itu mandi dan berpakaian. Danach lalu frühstückt sie mit ihrer Familie. Dia sarapan bersama keluarganya. Um 7:30 fährt sie zur Arbeit. Ya, pada jam 7:30 itu dia pergi kemana? Yaitu ke tempat kerja. Tapi nomor 2 jawabannya falsch ya. Anna arbeitet als Lehrerin und unterrichtet Kinder in der Grundschule. Ya. Itu Anna bekerja sebagai guru dan mengajar anak-anak in der Grundschule di sekolah dasar. Tapi nomor 3 salah ya. Dia bukan sebagai dokter, melainkan dia bekerja sebagai guru ya. Nah, kemudian itu nach der Arbeit, setelah bekerja, geht sie auf einkaufen oder trifft sich mit Freunden. Ya.
Jadi setelah bekerja itu dia sering pergi berbelanja ataupun bertemu dengan teman-temannya. Tepat berarti benar. Abends kocht sie an, das Abendessen ya. Pada malam harinya dia memasak makan malam und liest ein Buch bevor sie ins Bett. Ya. Dan membaca buku sebelum dia pergi tidur. Berarti nomor 5 jawabannya salah. Nah, di jawaban sini RFF RF ya. Nah, Mbak Terli nomor 5-nya ya. Mas William nomor 3 yang salah. RFF RF. Waduh. Nah, Mbak Limatul salah benar nomor 5-nya nomor 4-nya doang. Ya. Oke, nanti harus dilatih lagi ya, diulang-ulang lagi ya. Oke, gitu ya semuanya ya. Sampai di sini mungkin ada pertanyaan dulu untuk semuanya. Belum ada Man. teman. Oke, ya. Kita coba ya untuk audio yang kedua sekarang ya. Nah, di audio yang kedua, Audio 2. sorry, satu kepencet. Markus macht einen Spaziergang am Morgen, yaitu Markus berjalan-jalan di pagi hari. Lalu dibilang ya frühstückt nach der Arbeit, dia sarapan setelah bekerja. 8 Uhr beginnt er mit der Arbeit. Pada jam 8 dia memulai pekerjaannya. Lalu mittags pada siang harinya bleibt er zu Hause. Dia berada di rumah. Ya, ataupun dia pulang ke rumah boleh juga ya. Abends schaut er fern. Pada malam harinya itu dia ngapain? Yaitu dia menonton, ya, menonton TV. Ya. Oke, ada pertanyaan dulu? Ya, aman ya. Oke, kalau masih aman kita lanjutkan ke audio yang kedua. Akan didengarkan semua ya. Audio 2. Der Tagesablauf von Markus. Markus beginnt seinen Tag mit einem Spaziergang im Park. Danach kommt er zurück nach Hause und frühstückt. Um 8 Uhr beginnt er mit der Arbeit im Büro. Während des Tages telefoniert er mit Kunden und schreibt E-Mails. Mittags geht er oft auswärts essen. Nach der Arbeit geht er ins Fitnessstudio, um zu trainieren. Abends entspannt er sich und schaut fern, bevor er schlafen geht. Oke, putar lagi ya. Silakan kembali coba didengarkan ya semuanya. Audio 2. Der Tagesablauf von Markus. Markus beginnt seinen Tag mit einem Spaziergang im Park. Danach kommt er zurück nach Hause und frühstückt. Um 8 Uhr beginnt er mit der Arbeit im Büro. Während des Tages telefoniert er mit Kunden und schreibt E-Mails. Mittags geht er oft auswärts essen. Nach der Arbeit geht er ins Fitnessstudio, um zu trainieren. Abends entspannt er sich und schaut fern, bevor er schlafen geht. Oke, silakan. Boleh coba dijawab ya. Oke, good. Maksudnya namanya. Ini tadi bilang data Tagesablauf von Markus ya, yaitu keseharian Markus ya. Markus beginnt seinen Tag mit einem Spaziergang. Jadi Markus memulai harinya itu dengan berjalan-jalan di taman. Itu nomor 1. Markus melakukan berjalan di taman, nomor 1 yang benar ini ya. Danach kommt er zurück nach Hause. Lalu dia pulang ke rumah untuk sarapan. Jadi di sini dia sarapannya bukan setelah kerja, melainkan setelah jalan ya. Nomor 2 berapa? Pada jam 8 begin dia mit Arbeit. Dia memulai kerjaannya.
im Büro ya di kantor tuh. Während des Tages ya selama bekerja telefoniert er Kunden und schreibt email ya. Itu dia telepon para pelanggan dan juga menulis email ya. Nomor 3 benar ya. Dia bekerja pada jam 8 mulai. Kalau midnight pada siang harinya get air off out their session. Pada saat makan siang itu dia sering pergi makan di luar. Itu nomor 4 jawabannya bisa pulang ya, bahkan dia makan di luar. Nah, ada Arbeit ya in studio. Setelah bekerja itu dia pergi pulang atau dia pergi ke gym zu trainieren ya untuk berlatih. Abends pada malam hari ya entspannt er sich und schaut fern ya. Itu pada malam harinya dia bersantai dan menonton bevor er schlafen belum dia pergi tidur. Nomor 5 jawabnya di sini benar ya. Di sini benar salahnya RF ya. Oke, Mbak Good. Nah, William soal nomor 2 ya. Mbak, ini betul juga salah. Oke, nggak apa-apa ya. Good ya, yang penting ada gitu ya. Oke, begitu dulu ya untuk audio kita yang kedua. Oke, sekarang kita lanjut ke bagian berikutnya. Kita akan berlatih sprechen. Ini tentunya sprechen juga tägliche Aktivitäten mit den wahren und untrennbaren Verben ya. Ini kita akan berlatih berbicara tentang kegiatan ataupun aktivitas sehari-hari, tentunya berhubungan dengan tadi kata-kata yang dapat dipisahkan dan yang tidak dapat dipisahkan. Ya. Oke, nah sekarang dialog satu. Ya. Saya akan baca dulu, nanti teman-teman dengarkan, nah, baru saya akan bagi ya. Ini mungkin ada yang sama saya di satu ya. Guten Morgen, Markus. Wie geht es dir heute? Selamat pagi, Markus. Bagaimana kabarmu hari ini? Guten Morgen, Anna. Mir geht es gut, danke. Ya, selamat pagi, Anna. Bagaimana kabarnya baik, terima kasih ya. Dan kamu, aku baik ya. Aku baik. Apa yang kamu lakukan hari ini? Ich stehe um 6 di tempat kerja. Nah, ein produktiven Morgen. Ya, dengarannya itu adalah pagi yang produktif ya. Was du nach der Arbeit? Apa yang kamu lakukan setelah bekerja? Nah, di Arbeit itu ini mit Freunden. Itu setelah bekerja saya bertemu dengan teman-teman und wir gehen zusammen essen. Kami pergi makan bersama. Tentu kamu ich gehe nach der Arbeit einkaufen. Itu saya pergi berbelanja. Ya, saya pergi berbelanja setelah bekerja. Saya pergi berbelanja setelah bekerja und weiter das Essen vor. Bereiten dan mempersiapkan makan malam. Ya. Abends entspanne ich mich und lese ein Buch. Ya. Pada malam harinya saya bersantai dan juga membaca buku. Gitu, ya. Ini yang menjadi Ana, silakan Mbak Nimatul dan William sebagai Markus ya. Silakan boleh coba dipraktekkan dulu. Tadi saya sebagai siapa, Har? Ana, Anak. Guten Morgen, Markus. Wie geht es dir heute? Guten Morgen, Anna. Mir geht es gut, danke. Und dir? Auch gut, danke. Was machst du heute? Ich stehe um 6 Uhr auf, gehe joggen und Frühstück dann. Danach fahre ich zur Arbeit. Das klingt nach einem produktiven Morgen. Was machst du nach der Arbeit? Nach der Arbeit treffe ich mich mit Freunden und wir gehen zusammen essen. Und du? Ich gehe nach der Arbeit einkaufen und bereite das Abendessen vor. Abends entspanne ich mich und lese ein Buch. oke. Nah, bentar. Mbak Nimatul, coba cari satu kalimat yang terdapat kata kerja, apakah itu trembar ataupun untrembar. Satu kalimat aja. Zusammen. Saya Eh, taunya cuma zusammen. Kalau zusammen Sama. harus ada kata kerja yang arbeiten tadi kan. Zusammen Iya. arbeiten. Nah, ini kan tidak ada itu ya.
yang ada di kalimat ini, yang ada di percakapan ini. Haben essen vor bukan her. Yang mana? Tuan S. Yang iya. Oke, nah itu kalimat jadi kata kan bisa bilang kalimat ya. Di posisinya udah benar, tapi yang harusnya itu dari sini ya, itu bereite das Abendessen, yaitu mempersiapkan Oh, makan malam. Karena bereite kata kerjanya, for-nya ini prefixnya. Jadi kan kata kerjanya harusnya jadinya vorbereiten, persiap. Oke, good ya. Next, Mas William, mau coba dicari satu lagi. Ich stehe um 6 Uhr auf gitu ya. Oke, good, yang benar ya. Oke, yuk, seksual, out ya. Oke, nah sebelum kita melakukan percakapan nih, untuk Mbak Sally, boleh dicoba cari juga Bagaimana saya cari apa? satu kalimat yang terkandung di situ, apakah itu dia penbar ataupun unpen. Di situ ada Einkaufen ya. Oke, nanti kalimat dari Kaufen ein. Nggak tahu bisa dipisah nggak ya? oke. Nanti Einkaufen. dari apa? Enggak. Ada ihgeyen. Nah, Hah? enggak Oke, ya dari kan? sini. Ya, dari sini ya benar ya. Einkaufen itu termasuk ya kata kerja yang unrenbar. Tapi di sini karena ada KGY, makanya dia diletakkan paling belakang dan dijadikan infinitif. Tadi kan Jadi sebenarnya dia bisa dipisah. bisa jadi Hmm, pokok ein kan dirinya. Pokok ein. Itu Gemüse ein. Oke. Jadi dia termasuk dalam kerenbar ya. Oke, lihat semuanya ya. Entspannen di sini juga ya. Nah, ini Entspannen termasuk yang unrenbar kalau dia yang tidak boleh dipisah ya. Oke, kita lanjut ya. Mbak Feli jadi Ana, saya jadi Mark ya. Oke. Guten Morgen, Markus. Wie geht's dir heute? Guten Morgen, Anna. Mir geht es gut. Danke. Auch gut, danke. Was machst du heute? Ja, zur Arbeit. Das klingt nach einem produktiven Morgen. Was machst du nach der Arbeit? Nach der Arbeit treffe ich mich mit Freunden und wir gehen zusammen essen. Und du? Ich gehe nach der Arbeit einkaufen und bereite das Abendessen vor. Abends entspanne ich mich und lese ein Buch. Good. Gitu ya. Jadi itu ya, teman-teman. Sampai sini mungkin ada pertanyaan dulu untuk percakapan yang ada di sini. Kemudian kita mau ke bagian terakhir, ya, lesson dan lainnya. Paling ada itu yang di kalimat terakhir kenapa jadi Einkaufen ya, Par? Kenapa nggak Ich kaufe ein itu? Ini mas, ini Einkaufen. Iya, betul. Nah, karena di sini dia bilang kan saya pergi, ya. Saya pergi berbelanja, pulang kerjanya. Nah, kalau misalkan saya berbelanja, jadinya kan nanti kan aja sebenarnya I shopping gitu kan. Itu kan Iya. biasanya kan kalau di bahasa Inggris kan juga sama kan I go shopping bilang kan nggak I shopping. Ya. Itu Oh, bilangnya kan I go shopping gitu. Saya pergi berbelanja. Gitu. oke, oke. Saya pakai gaya di sini sebagai kata kata. Oke. Oke. Einkaufen tuh bisa berarti beli sesuatu juga enggak? Her. Kalau bedanya, kalau beli sesuatu, kalau cuma satu ya yang dibeli, itu boleh pakai kata kaufen aja. Kalau Oh, misalkan kaufen. beli bendanya, kalau beli bendanya cuma satu ataupun beberapa. Tapi kalau Einkaufen ini udah lebih kepada shopping. Jadi yang Oke. beli mungkin sayuran, buah-buahan, ataupun keperluan lain. Itu kan beda ya dengan beli yang cuma satu atau dua benda doang. Jadi sebenarnya hampir nggak bisa dipisah dong karena ada gaya dulu. Atau Gitu. misalnya pakai eh, will gitu, saya mau. Iya, saya mau berbelanja boleh. eh, Tapi kan kalau misalkan mau bilang Einkaufen aja juga nggak jadi masalah. Ya. Jadi misalkan Einkaufen, misalkan apa aja mau dibeli, misalkan Einkaufen, apa namanya, Eiger Gemüse, Obst, tuh, misalkan Ein nanti. Ein letaknya juga sama. oh, oke. Gitu. Oke. Ada lagi yang lain yang mau bertanya?
Jadi dia mirip sama kayak di Inggris gitu ya, Her. Jadi I go shopping atau Iya, mirip. go-nya sebagai Kan, kata kerjanya. ya mirip. Jadi kan memang kan kalau bahasa Inggris sendiri kan I go shopping. Nah, ini kan posisinya kan go itu sebagai kata kerja, sedangkan shopping di sini kan kalau akan ketemu dengan go kata kerjanya, maka kan dijadikan gerund. Jadinya shopping gitu. Maka seperti misalkan I love, saya suka berbelanja kan ke I love shopping kan gitu. Oh, Kita nggak boleh I love shop gitu. Kalau I love shop nanti saya suka toko jadi kan. Jadi di bahasa Inggris atau bahasa Jerman sebenarnya beberapa kemiripannya itu ada karena mereka sama-sama bahasanya kan turunnya kan Latin juga gitu. Ada yang mau ditanya lagi? Selamat ya semuanya. Oke, kalau memang tidak ada, ini itu dulu ya untuk bagian dan berbaik. Nah, sekarang kita masuk ke bagian terakhir yaitu lesson. Ya, lesson untuk kalian protection uniquely routine. Kita akan membaca dan memahami tentang rutinitas sehari-hari. Nah, ini nanti akan saya minta untuk membaca ya, untuk teksnya. Kemudian nanti kita akan coba jawab ya soal dari sini ya. Nah, saya akan minta satu persatu nanti. Bacakan dulu ya. Mein Tagesablauf. Jeden Morgen stehe ich um 6 Uhr auf. Ich dusche mich und ziehe frische Kleidung an. Danach versuche ich in meiner Familie. Um 7:30 Uhr fahre ich zur Arbeit. Ich arbeite als Ingenieur in einem großen Unternehmen. Mittags esse ich meistens in der Kantine. Nach der Arbeit gehe ich oft ins Fitnessstudio oder treffe Freunde. Abends koche ich das Abendessen und sehe fern, bevor ich ins Bett gehe. Am Wochenende genieße ich es, lange zu schlafen und Ausflüge zu machen. Oke, pertama dari Mas Willy dulu, boleh coba dibaca. Jeden Morgen stehe ich um 6 Uhr auf. Ich dusche mich und ziehe frische Kleidung an. Danach frühstücke ich mit meiner Familie. Um 7:30 Uhr fahre ich zur Arbeit. Ich arbeite als Ingenieur in einem großen Unternehmen. Mittags esse ich meistens in der Kantine. Nach der Arbeit gehe ich oft ins Fitnessstudio oder treffe Freunde. Abends koche ich das Abendessen und sehe fern, bevor ich ins Bett gehe. Am Wochenende genieße ich es, lange zu schlafen und Ausflüge zu machen. Oke, good. Good. Next, berikutnya Mbak Darli, silakan. Jeden Morgen stehe ich um 6 Uhr auf. Ich dusche mich und ziehe frische Kleidung an. Danach frühstücke ich mit meiner Familie. Um 7:30 Uhr fahre ich zur Arbeit. Ich arbeite als Ingenieur in einem großen Unternehmen. Mittags esse ich meistens in der Kantine. Nach der Arbeit gehe ich oft ins Fitnessstudio oder treffe Freunde. Abends koche ich das Abendessen und sehe fern, bevor ich ins Bett gehe. Am Wochenende genieße ich es, lange zu schlafen und Ausflüge zu machen. Oke, good. Ya, terakhir Mbak Matul, silakan. Mein Tagesablauf. Jeden Morgen stehe ich um 6 Uhr auf. Ich dusche mich und ziehe frische Kleidung an. Danach frühstücke ich mit meiner Familie. Um 37 Uhr fahre ich zur Arbeit. Ich arbeite als Ingenieur in einem großen Unternehmen. Mittag esse ich
Miss Mistens in der Kantine. Nach der Arbeit gehe ich oft ins Fitnessstudio oder treffe Freunde. Abends koche ich das Abendessen und sehe fern, bevor ich ins Bett gehe. Am Wochenende genieße ich es, lange zu schlafen und Ausflüge zu machen. Oke, good. Lanjutkan ya semuanya. Sekarang kita coba lanjut ke soal yang ada di sini. Nah, ini jawabannya yang sama ya, ready for the past, sesuaikan dengan teks yang ada di atas ya. Pertama, der Autor steht um 6 Uhr auf. Er arbeitet als Lehrer. Mittags ist er in der Kantine. Nach der Arbeit geht er ins Kino. Wochenende macht er keine Ausflüge. Ya. Itu penulisnya ini bangun jam 6, dia kerja sebagai guru. Pada saat makan siang dia makan di kantin, setelah bekerja dia pergi ke bioskop, lalu pada akhir pekannya dia tidak melakukan atau tidak bertamasya. Ya, oke, silakan boleh dijawab kembali untuk soal yang ada di kertas hari Oda File. Oke, ada yang masuk 2 kali, gimana yang mana? Berarti yang paling bawah nih ya, benernya. Iya, soalnya baru baca yang kaine. Oke, ya. Kita coba ya. Di sini dia bilang ya dan mual yang saya ikut seksual. Ya begitu saya bangun pada jam 5 ya benar ya. Ich dusche mich, saya mandi untuk Kleidung an dan berpakaian yang bersih ataupun rapi ya. Danach putzte ich mit meiner Familie. Lalu saya sarapan bersama keluarga saya. Nomor 2 belum ada ya. Um 7 Uhr 30 fahre ich zur Arbeit. Pada 7.30 saya pergi ke tempat kerja. Ich arbeite als Ingenieur in einem großen Unternehmen. Saya bekerja sebagai insinyur di sebuah perusahaan besar. Kita sebelum ya, oke. Nomor 2 jelas salah kan? Dia bekerja sebagai engineer ya, bukan sebagai lehrer. Lalu kita pada saat siang harinya, ich meistens di kantin. Jadi saya makan di kantin. Itu nomor saya jawabannya ini repeat ya. Nah, dia baik setelah bekerja, dia ich auch ins Fitnessstudio. Itu sering pergi ke gym ya. Jadi nomor 4 jawabannya salah ya, bukan bioskop tapi ke gym ya. Atau bertemu teman-teman. Abends dan Abendessen pada saat malam harinya setiap makan malam Unzeiren dan menonton TV ya. Bevor ich ins Bett gehe, sebelum pergi tidur. Am Wochenende genieße ich es. Itu pada saat akhir pekan ya saya menikmati ataupun saya bersantai gitu ya. Langsung schlafen, begadang, und Ausflüge zu machen dan bersama ya. Pada nomor 3, nomor 5 jawabannya pas ya. Bukan dia tidak bersama tapi jelas bersama ya. Jawabannya adalah RF RSF ya. Oke, Mas William benar semua. Oke, semuanya benar semuanya Mbak Verly dan juga Pak ini masuk ya. Oke, sampai di sini mungkin ada pertanyaan terlebih dahulu. Oke, kita tutup pertemuan kita di dalam hari ini. Sama ya, semuanya. Mbak William, ada pertanyaan mungkin? Sama ya. Sejauh ini untuk Mas William dan yang baru ikutan nih, gimana? Atau ada mungkin masukan? Apakah katanya perlu cepat penjelasan saya ataupun yang lainnya?
Aman sih Her sejauh ini. Aman. Oke, Ya. baik. Her, Ya, audionya kurang jelas. Kalau di saya sih nggak kurang jelas. Kalau yang lain gimana? audio Iya, ini ya. agak Terputus-putus. Iya, kadang-kadang suka putus gitu, Her. agak Oh, ini. oke, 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 oke. Kayaknya sinyal nih, kayaknya. Maaf ya. Soalnya juga agak berangin dan hujan juga di sore gitu. Oh iya ya. Heeh, mungkin itu ya, maaf ya. Nanti mungkin kalau ini mungkin bisa coba di barcode di ini ya, yang ada di apa namanya, di modulnya, yang modul saya kirimkan. Mungkin mau dipakai, boleh coba lagi kalau misalkan coba ya. Ya, maaf ya, mungkin itu ya kendalanya sinyal kayaknya ya, gitu ya. Ada lagi yang lain mungkin? Sebenarnya cukup Her, tapi aku mau nanya. Ya, ya. Ini, ini kan ada Zuarbeiten, Hmm. Schlafen, Hmm. itu dipisah. Tapi kalau Zusammen kenapa dia digabung? Oke. Nah, Suzaman itu kan dia memang sudah satu kata ya, yang artinya adalah bersama-sama ya. Nah, kalau su yang ada di sini, ini dia disebut dengan infinitive su ya kalau di bahasa Inggris. Itu nanti di level B1 sih memang ya. Jadi, for kalau di bahasa Inggris. For langsung selapen gitu kan. Take a long time for sleeping ya. Ausflüge makan ya. For doing apa for doing piknik gitu ya, atau for doing something gitu kan. Jadi su di sini di bahasa Jerman ini namanya su infinitif. Jadi dia menjelaskan su, kemudian kata kerjanya menjadi infinitif kan, makanya itu laksunya kan selatan, laksunya kan makan. Jadi dia lebih menunjukkan tujuan arti tindakan yang dia lakukan. Ya, itu dia. Itu apa? Lamanya ngapain? Ya, lamanya ngapain? Itu lama untuk tidurnya, pun telat tidurnya, gitu kan. Atau bersama siapa? Ya, bersama siapanya dia lain, itu dia lakukan. Gitu. Ini berbeda dengan Suzaman itu karena Suzaman itu memang sudah satu kata gitu. Jadi memang tidak terpisahkan memang. Jadi nggak boleh Suzaman. Gitu. Ada kalau Suzaman gitu sih. Ya, bisa dipahami sampai di sini Mbak nih. Bisa. Cuma kadang suka bingung karena kan bahasa Jerman ada 2 kalimat, biasanya dibikin jadi 1 kalimat, tapi tetap dibaca 2. Dua kata maksudnya atau dua kalimat? 2 kata, tapi Oke. dibaca kayak itu. Iya, banyak memang ada beberapa memang kata. Nah, itu nanti kalau di level berikutnya gitu ya, bisa dilihat. Nah, itu memang ada beberapa kata dalam bahasa Jerman itu dari dua kata yang dijadikan satu. Memang ada yang seperti itu. Itu memang sudah peraturan dari awalnya, seperti dari dasar seperti itu. Gitu. Jadi memang nggak yang dibuat-buat langsung digabung-gabung itu aja nggak. Itu memang sudah rasanya itu memang sudah seperti itu. Kan ada yang kayak nama-nama sesuatu gitu kan, yang di berbakum. Nah itu kan makan dijadiin satu panjang gitu kan. Itu padahal udah nama satu badan gitu kan. Itu dijadiin satu langsung panjang banget secara rasanya. Itu tanpa spasi lagi. Gitu. Nah, itu mungkin nanti yang perlu diperhatikan dalam bahasa Jerman. Mana satu kata itu ataupun dua kata yang dijadikan menjadi satu, jadi secara maknanya memang dia dua kata di situ. Oke, gitu ya. Ada lagi yang lain? Paling cu ini di sini bisa jadi kayak to sleep gitu ya Her? Iya, Atau betul. gimana ya? Oh, Ya, boleh tuh stick juga. Jadi memang dia infinity ini kan kalau bahasa Inggris apa ya, lupa. Ini. Kalau infinity ini memang dia menunjukkan tindakannya itu berdasarkan apa yang ingin dijadikan tujuannya. Dia melakukan itu untuk apa? Itu seperti juga itu makan untuk melakukan sama aja. Jadi kan itu lamanya itu dia tidurnya berapa? Itu udah lama untuk tidur. Jadi dia berjaga. Jadi memang ini di level B1 sih kalau untuk harinya. Kalau di network juga saya pakai kan sebagai acuan juga sama itu di level B1. Nah, ini memang itu tadi sama seperti itu ataupun four gitu ya Mas Vicky, ya. langkah Her. Oke, siap. Baik.
kalau sudah tidak ada, mungkin itu dulu ya teman-teman ya untuk malam hari ini. Kita lanjutkan lagi di jam yang sama di hari Rabu ya untuk jadwal pertemuan kita ya. Baik, mungkin itu dulu ya teman-teman dari kita malam hari ini. Dan ya, terima kasih banyak atas partisipasinya. Lanjutkan lagi nanti di hari Rabu. Ya. Oke, dan kemudian langsung sedikit selesai untuk pertemuan kali ini. Cheers, have a good day. Thank you. Cus. Cus. Oke, cheers.